Cauchemar de marâtre, hier encore. Le beurre de ta mémoire est masqué sur une tonse rancie, mais tu t'ostines. Tu commémores le raclement des fourchettes, le métal sidéré de cette fatigue de toujours échapper au sol et le soupir de maman. Tu crains d'être puni pour tes villages d'écho, tes perversions. Tu demandes pardon les doigts croisés. Un jour, on t'a déclaré cliniquement folle, délire boosté d'hormones, de chirurgie, sitôt accusée de violer l'éthique médicale, mais dans l'interstice de la violence, tu n'es pas intacte. Et tu ne pourras plus te taire désormais, pas plus que tu ne pourras empêcher les chutes de métal en fusion sur tes carnavals de dystopie queer et d'animaux fabuleux. Le soir venu, tu te soulèves à l'abri des regards, des jambes illisibles, des paysages androgynes défilant sous les tables endormies. Tu trouves refuge dans les glaces limitrophes d'un vieux conte boréal. Quelque chose à propos d'une enfant qui meurt doucement, la langue collée sur une rampe de métal. Tu oublies dès lors ton corps diffracté, n'a plus besoin d'yeux ni de peau car tu entends le silence se gorger d'alcool quelque part sur Saint-Joseph. Tu te liquéfies à jamais dans ta dysphorie cadavérique. Même fétale, tu gardes pourtant l'asphyxie des sexes en bataille et des maisons de poupées. C'est toute la tristesse des enfants que tu revendiques en secret. Avant que la douleur ne reprenne dans ton destin de corps, tu deviens Marie. Pour la toute première fois, Marie Printemps Rose, Marie Underground, Marie Barbare. Tu deviens Marie crevée paumée reine du bal, Marie euphorique mégère au foyer, Marie tourmente, Marie mamie rebelle, Marie butch ruinée. Le docteur énumère les organes de l'enfant qui prendra place dans ton corps sanglant, celle-là même qui s'agite la langue collée sur la rampe de métal. Tu es un lièvre empaillé, Marie princesse de pierre polie, et tu ne cours plus. Tu dialogues avec le vide replié sur toi comme un gant, tu ne respires plus. On t'a saisi dans l'élan, on n'a pas essuyé les ravages sur ta fourrure, on a déroulé la banderole, on a fait le striptease de tes entrailles bleues comme pour dire « Bienvenue ». Allez, venez, qu'on te regarde aller, te regarde t'en aller. Spectacle exponentiel, paillettes de lumière. Il est 13h. Le vendredi 13. Il est 13h. Le vendredi 13. Les yeux fonctionnent comme une horloge au-dessus d'une mer calme et plane. Il est 13h, le vendredi 13. Derrière la maison, le père nage la brasse, puis s'ébroue sous le soleil. Il aime les parties de quai et les longs adieux sous le portique Pavarotti. Il dit à l'enfant, « Le monde est impur. Nous n'en sommes pas tous au même moment. » Au soir, elle entend les volcans d'Asie s'éteindre. Ils l'ont tous oublié dans le décor du passé. Comme dans Twilight Zone. Sauf que dans Twilight Zone, les héros se réveillent à 12h40 pile dans le futur. Ici, personne ne la rattrapera à jamais. Il est 13h. Un vendredi 13. Parmi toutes les sortes de présents, le sien se situe au début du continuum dans un matin lent dégrisé d'une grosse brosse de néant. À l'autre bout, les morts descendent, le perron des maisons préfabriquées, une coupe de mousseux à la main. Des trocs circulent sur les chantiers de boue et de bruine. Et il fait froid. Et il bruine. Et il fait froid. À 15h50, il y a la mer. Elle repeint l'asphalte et se refait un visage. Sur elle, la pluie ne sèche pas. L'enfant se colle à ses cuisses comme à une digue. Les rues portent des numéros de 1 à 100. Gardez les fours propres. Demain n'est pas un autre jour. Tant que la beauté fait mal. Les jeudis, les cours d'auto-hypnose. Aux galeries Chagnon, le Meet Tender joue.
Les échantillons gratuits de crème à main sentent bon le paradis perdu. Il n'y a pas de brevet pour ce paysage-là. Les mains sont si douces après, à croire qu'elles ont passé leur vie à flatter devant un feu rouge le velours des vieux bancs de char. Yeah.